Ini nga rin irugi nga iba sa papagayam. Dito'y lagip tinapalabas ni pagayam tayong Alfred iti Ilocos Norte. Kung ano ito'y sagudayin nga rin surat. Dear Manong Nemi, Diyak maibus apang panunutin Manong Nemi, adamdamaken iti bukod ko nga bagi. No apay nga nasken nga adda may sakripisyo tapno laeng malawlawagan ti panunot ti may nga tao. Ken no apay kaanupay nga awanen isumit tinagbalinan a kapatgan. No sinupay no kaanupay nga awanen isumit tinagbalin na nga napateg. Saan ka di Manong Nemi masan sa nakasta? Idi mangmangig tayo. Agpapapas kami manen kini Leia iti ragsak Manong Nemi iti dayta nga kuntaway. Idi kadami iti may nga silid iti may nga hotel. Nakabangbanglo nga nakaimas ni Leia Manong Nemi. Ori lakang kanayon ngagsagsagawis yu tiriknak. Nugasta Manong Nemi nga lailuwek, nugasta nga romansaek isu. Kaslasana ka mauma nga mangnanam kadigiti bibig na. Natilmunat pa'y Manong Nemi di amin nga katas na. Naghimas Manong Nemi. Nangaro na langaro din nugasta mangig ko dagiti asog ka na reg-eng ni Leia. No danton dagiti bibig ko iti barukong naman. Kaddi na pulos maniwayan nga yasog dagiti mo gustuwak nga asog na ako na. Oh, Alfred, I love you so much. I really love you. Sika nga talaga ti mangmangted kanyak ni biyag, Alfred. Nuawan ka. Matin serbi pa iti biyag kanyak. I need you because I love you. Oh, Alfred, I love you too because I need you. Sabsabali ka layaw. Sabsabali ka. Alfred, Manong Nemi silulukat ti libro ti biyag ko ken ni Ayat ken ni Leia. Awan ti dinaamo may panggap kanyak. Nulapsak tagsao kat amamunak unay manipod tuktok aging kaititapan ko. Ngayon tilikodan ti amin, katsyak tulat takano ti patpatig na, itilikodan nga adu ti pagkurkurangak ken kuana. Itilikodan nga saan lang isuna ti babae ti biyag ko. Nga amuna, nga saan nakaseryoso ken kuana. Kat numatok numinton ti langit Manong Nemi, di nalatamat maliwayan ti di agyaman kanya. Oh, Alfred, salamat. Oh, agyaman ka kadiman kanya. Oh, Alfred, talagang agyaman na. Thank you. Thank you so much. Sinilipo man ang tibiyag ko. Thank you too. Naipan man ang tipan nakailiw ko. Alfred, oh, what's wrong? Ida mo pa nga nagsinaay ka? Gusto mo nito palagyamyaman mo. And then, nagsinaay ka? What's wrong? Ha? Awan, di nakapakadanagan. Ada ka di problema? Malagip ko lahing. Isang kaibaga na papakin ni mama. Nga ulit-ulitin da nga ibaga kanyak. Da papakin ni mamang mo? Ulit-ulitin da nga ibaga kang kati? Diyan niya? I'm so crazy. Agmauyo nga kanu. Sabi nga si kakano tibat pateg ko, din tamo nga saan nga sisiyak laing ti babae ti biyag mo. Idi kentag damang. Asika ti lalaki nga awan ti plano na nga agsimpa. Amang bangon iti pamilya na. Amom deta nga kinataok, diba? Tinapay ngamin. Ore siya kadamdamagak met iti bakik no apay. Ngayon may salahin ti sugbat ko.
Gaputa ipat pateg kaunay-unay. Iso nga kasapulang kamang ted itiragsak ken kasilpo ti biyak ko. Ket patsik nga dumteng to di gundaway. Ngagseryoso ka kinayat. Nang ron no, maamuam, ti agdama ka sa saad ko. Agdama ang kasasaad ko? Kasasaad mo? Anya ti kasasaad mo? Masikog ka, Alfred. Abay, katawa ka. Rumbay ka di nga mas dawa kuno saan. Rumbay ka di nga maklaatak. Nakaskas daw ka di kanyak dayta ngay patamag mo leya. Kaano kanto ang seryoso, Alfred? Masikog ka? Saan na nga siksikat na ng ibaga kanyak tigas ta? Ngayon kaskas di. Ngawan ti patungpal mo. Masikog ka, Alfred. At na nagpitpitik iti saklot ko. Uwan manong nemi dinamag ko kinileya nurumbeng nga mas daawa kuno saan timpadamag na kanya. Tapara kanyak manong nemi kat gagangay laeng imbaga na anapasamak. Aging ka nagtimakakmanen ket kinunat. Sa bagay, rumbeng lagayam nga mas daawa. Dahil tinikodan, dahil iti babay nga naglasat iti biyak ko. Wanom, iti kaadun ko na kuma. Iti kaadun dahil iti babay nga naglasat iti biyak ko. Malagib ko nga peso. Sikapay lang tinangipadhamag kanyak nga masikug ka. Gapot na nagdadado ang babae, di da pulos kayat ama si kugakida. Gapot ay so ti pudno, Alfred. Pudno. Agtalunton nga bulan. Saan kumakayat da papagin mamang agsikugak. Kanoremet siya. Nga mapay ko ngagkid-kidak. O napagkid-kidak. No isumit ti isagot ni Apo Diyos kanyak. Kadata. Kadagiti naganak kanyak. Anya nga rin tigayat mo pasama kita. Alfred, nasken ka din nga damagim kanyak. No anya timang nasken nga mapasama. Leia, di mo ka di bigbigan tibunga ti ayan ayat Alfred. Leia, panagkunakat saan nga dayta ti sungbat ti saludsud ko ken ka. Alfred, mamati ak nga da pagpatinggaan ti amin. Ipagpagapum kuma iti anak ta. Ti anak ta iti tiyan ko. Tapno, isardeng mo ti aramidem. Araramidek? Anya ti sardeng ko nga araramidek. Ti kinaplayboy mo. Isardeng mo ti mga ayam ka naging ibabaya kas kanya. Isardeng mo ti mga ayam kinayat. Agseryoso kan. Adda ka ni tinananay nga edad. Tapno panawanan. Tapno panawa mo ti kinabarom. Agpamilya kan. Agtalin na ed ka ni ti may siya nga babae. Nga siyak dayta, Alfred. Siyak, gabota si siyak laeng ti mangipatpadag ken ka. Ken nakasagana nga mangipay ken ka. Ti anak. Iti likodan ti amin. Tsaka mo. Leia, tsaka mo Leia. Alfred, tsaka mo. Tsaka mo ti sungbat ko kenga. Tsaka mo. Uwan manong nemi talaga nga jak mo ti sungbat ko kini Leia. Tanabiglaak. Kung nakita nga saan rumbeng nga mas dawak kung mabiglaak. Nga mapay nga ita. Kat mariribukanak. Leia, Alfred, kahit mo ka di nga balbaliwan ti turong tibiyag ko. Tadi mo ka di kaya tagbalbaliw. Tanya di kita naskan nga balbaliwak. Dagiti saan nga rumbeng nga raramidem. Isarting mon. Kahit no anya di kita nga raramidem, ibig sabilsak
imbid sa binsakitayan, Alfred. Kinamok nga mum nuan niya di kita nga naskin nga isarding mo. Kat sika, ti mamagbalbaliw ka niya. Siya kan ti anak ta. Kasano? Umuna, sika ti mangrugi, kada kaming agina, ti mang tulong ken ka. Kasano no jak kayat ngay rugi, kasano no jak kayat nga balbaliwan ti ramidet. Ada ka di nga rod maaramidam, ken maaramidan nyo iti bagbagam nga anak ta. Inarakop nak ni Leia manong nami ket kayat namanen nga iparik na ti ayat na kaniyak. Akas lakayat namanen manong nami nga maulit o inarakop na kalbasan na nga naibalikas na rigiti na udi nga balikas. Ket umirot dayta nga rakop nga yan adda na matagsangit. Paging ka nga nagtimakak manen kit kinuna, naragsakak ti kasto nga biyak ko. Kailangan tiras kan nga balbaliwa. Agbalbaliw kan katulungan ka. Taapay kali ka gumam ngagbalbaliw. Gaputay patpatag ka, kensi kamit laing tinangibaga kaniyak. Nga ulit-ulit ang nga ibaga ko kaniyak. Asabali ak. Ana isabsabali ak karagiti adu nga mabahay di biyag musang ka di. Talaga nga isabsabali ka. Kapata si kalaing, ti mangibagbaga kaniyak, ngagbalbaliw akon. Asyak laing ti pudno nga mangipatpatag kang Alfred. Asi kamit laing tinagko na kaniyak, nga syak laing ti virgin nga tinagikuam. Karagiti amin nga babae nga nakirelasyonak ditoy. Sika laing ti virgin. At apay 16 years old sa Dia Pilipinas. Nga tinagikuak, ngam saan nga virgin. Nga masalutsod ko man kang Alfred. Mamati ka kadi nga siyak laeng ti mangipatpateg keng ka itinapud mo. Siksika laeng, Leia. Sabsabali ka. Sigurado. When I'm sure nga talaga nga ipatpatignak itinapud mo. Awan ti panagin ko kuna kadagita nga imbaga ni Leia manong nami. Akas sungbat iti saludsod na. Ana ata naisabsabali nga talaga ni Leia kadig iti nagbalinen nga babay ti biyag ko idi ken ti agdama. Ako nakangkuha na sigurado when I'm sure talaga nga ipatpatignak itinapudno ni Leia. Naging manong naming nga jakmet napuutan abinales ti arakop kaniyak ni Leia. Para iti may kaduwagon daway. Iti dayta nga kaadami manen manon nemi iti may nga silid iti may nga hotel. Akayat may manen iti may tayok-tayok. Pacheck ni patpatignak iti napudno. Tano saan ko ma? Nabayag ka kumaitan nga awan iti biyak ko. Uwin, pudnong ipatpatig ka unay-unay Alfred. Tano saan ko ma? Hindi ko mapailaing nga nagtungpalak iti bilinda papakin ni mama. Anya na bilinda? Nga isardeng kon ti minamauyong nga panagayat ko ken ka. Alipaten kan. Magkisina akon ken ka. Nga saan akong ngagkamat ken ka. Lumalagip mo uri no irantam timang pasakit kanya uri no irantam nga ipabuya kanya ti panangarakop mo kan panangagek mo ito sa bali nga babae ngem kaskas di nga tsak makarik na iti gura ken ka kaskas di nga talinaed tinapod nga panagayat ko ken ka Alfred. Oh Alfred gamot sobra ti kinamauyong mong agay-ayat kanya sika uken sika iti kapapautan sika ti kaaanusan tadig di do mga babae ti biyag ko. No, didakon kayat. Agsabol naman ito sa bahay ng lalaki. Awan pa'y makabulan. 1-2 bulan. Kat awan kami manin. Ngam si Kalaya. Manon nga tawen. Talon nga tawen. Alfred. Kat nuapay nga. Alis to da kalayang nga siya na nagdidadunga. Kat gaputa muda. Nga saan ka nga serious kinayat. Kat oray pa nagdibabay. Dibiyag ko. Ditoy
Uri pa sa Hawaii, tabap mapanag sa jay. No amuda nga awan, tirantak ka mga kasar ka dakwada. Kat di dan mang namnama, may kirelasyon dan sa bali. Tadig di babahay di jay Pilipinas, wano dito Pilipinas, di kayo dalayan kita. Matawig mo ida dito Hawaii. Iso nga pagpakasyak kang Alfred. Itan ti pa nagbalbali mo. Kasano? Kananya teramidek. Kasano ka mangrugi ng balbali? Kasano? Ken maaramid ko nga ta? Talagang nasyak ti tao nga dinaam mo nga iseryoso iti so amin manong nemi. Takas lang amin Jack ni namnama ama pasamak ti kasta. Aba nagsarasarita mi kini Leia. No pa'y nabayag maten nga ibagbaga na kaniyak ngagbalbaliw ako. Gabo ka di tadda nagpitpitik iti saklot na asyak ti amana. Nga lalukuyan na tiriknak tapno takdira kisuna. Nagtimakakmanen manon nemi ket kinunakken kuana. Kabayatan nga raprabin ko manong iti mang lalailo ken kuana. Adda kam nga rodin ti may kadwa nga rikos manong. Iti kadami ti kwarto ti may isang hotel. Kabailak na ta ti mang balbaliw kadag iti nakairuwamak garamin. Kayak nga ta ti agbiag nga may salayang ti babae ti bihag ko. Kabailam Alfred basta ramidem. Ketulungan ka. Katapno adarason nga ramidem ikasarnak. Rumbeng ka di nga maklaat ak itimbagam. Saan ka maklaat kabato rumbeng unay nga ramidem Alfred. Agmagbakasyaken ka. Ikasarnak. Agasawatan. Kada di pa nagasawata ison ti pangrugyam nga mangikat kada kita raramidem ita. Nasaanin nga rumbeng pa nga ramidem inton agasawatan. Diyak ton maaramin ti makirelasyon ti sabali nga babae. Gaputa. Ad-addan ton abasol iti Diyos no aramidem pa kasla narigat. Ha? Kasla narigat nga mapasamak Leia. Mapasamak no kayat mo Alfred. Mapasamak. Nalakalay nga ramidem no napudno ka kaniya. No agasawatan, anungam ti pagribaga makasmay sa nga asawa. Agtrabaho ka, kat sumangpit ka, iti sidong mi, iti gusto nga oras. Nga awan ti sabali nga, pakay pangibukbukam ti panawan mo, no saan nga iti trabaho mlaeng, ken ti kaadami ha pamilyam. Kastala ti ramidem, panawa kon ti barkada. Nang runa haliklika mo dagiti babae gamot awanin sa bali pay nga babae ti biag mo no saan nga sisyak laing Alfred. Madulagi di kiti masdaw. Ado dagiti saan nga mamati bayam. Ken di mo panunutin no anihaman ti sawen dagiti masdaw ken di mamati. Tinapatig nga panunutin ket da kami nga maragsakan ka. Gabota siya kung ti kararagsakan nga babae dito lubong na ikasarnak. Kani paneknek mo nga ipatpatig na. Da kami nga agina ti kararagsakan. Ken kang runaan nga maragsakan kat ni Apo Diyos. Maragsakan lakid diti Diyos. No agbalbaliw kan Alfred. Moaramin ko nga ta. Agbalegyag nga ta, ngagbalbaliw. Ado nga ngata-ngata manon na mi agnata-ngataak. Jack nga ron sigurado kan Jack amo nga iseryoso. Aging ka nga bigla nga da naggilap iti panunod ko ket kinunam. Leia, Alfred, ano nga tanong paragrig tati sikog mo. Ano takunam? Dada sikog mo ti kamkamat mo kanyak sang gani. Ano nga tanong paragrig tasan, Alfred? Siyak ita ti di bas daaw iti bagam. Ano ya? Tanam na maik ngay bagam kanyak na ita. Ngem oray no, Jack ibaga ka ti sungbat ko. Ngem amumlatan. Abota iti kaanuman ka Jack kayat nga mapukaw ti anak ko. Kayat ko pa nga siyak ti mapukaw, ti matay. Ngem ti anak ko. Ti anak ko nga ibatik kan ka. Nga pakalagalagi pamto kaniyak. Sa bagay, abay ka din na saan. No manugot ka, Alfred. Tay saan ka kumama pilipilit.
Ikasarnak nga saan ko mga gapot addan sungsung batam kanyak. Saan nga gapot ipagpakaasik kang ka. No tikat ikasarnak gapot ipatpatignak. Uwan ikasar ka Leia. Ha? Magpeso ka dito nga ko keng ka? Alfred? Uwan. Ikasar ka. Saan ka din nagbindot na nga ko keng ka? Uwan ikasar ka. Gapot ipatpatig ka. Ipatpatig ka ta si kangarud ti kakaisuna amang ipatpatigmit kanya. Kinunak dayta manong naming impatcheck nga saan nga nagtaod iti kaunga. Gabot para kanyak uray no ikasar ko ni Leia mabaling kumitlat ta nga ramiden ti kasti dati nga ramiden. Kaya nadamit divorce amakun ko na. Dito'y Hawaii manong nami tadak idi dito'y Hawaii. Idi tad relasyon mi kini Leia. Natulag nga rud ti kasarmi kini Leia manon nami naipublikar dayta kadagiti pagiwarnak dito Hawaii ken dita Pilipinas. Ket kas tinamnamak ket ado dagiti masdaaw ken dagiti saan nga mamati. Nga siya ni Alfred nga playboy nga saan nga seryoso kadagiti babae. Mga sawan? Anya kano, ti adda kini Leia, ta isuman tinagbalagi nga nangikot kanya. Ngayam kanyak manong nemi kadyak tupulos paigalot. Asawaik isuna nga dinakayat asawen nga isarden kon di kita aramidek, ti panagpapas kadagi di babae. Gabota kanyak laeng manong nemi uray no pudno nga ipatpategnak ni Leia, iti napudno. Nga danto pa yan anak mi. Ngem, sandan tungumanay nga mangted kanyak ti sapsapula karagsak. Siyak tay lalaki manong nami ako nada asaan nga mapmap na. Sakbay ti kaaldawan ti kasar manong nami kinasarita dak dagiti naganak kini Leia. Nangruna iti inana. Ket may mesalayang tikit kidawan na kanya. At ako kidawan bikin ka Alfred iho. Kidaw yo? Papa? Mama? Ano rin tagid daw? Ti ina ni Leia manong nemi ti simungbat ket kunana. Ipagpakaasibikin ka iho. Ano idi kat saksaktam ti anak mi. Ngaminton agasawa kayon. Samo to kuman asaktan pa isuna. Pangasim. Mama. Sa aming urayan ti panagkarim ita. Ngem ti kayat mi ket ti panangpatgam ti kidaw mi ken ka. Into nagasawa kayon iti anak mi. Narigat ti agkari no dinamnamaen nga matungpal. Isungarod nga ko nami nga sa aming urayan nga agkari ka. No di ket urayan mi nga patgam ti kidaw mi. Kitain tayo ito, Alfred iho. Saan nga rumbe nga saktam? Tikas kini Leia. Saan nga gaputa anak mi isuna nga dayta ti gapuna no api nga bagbagami kang kana itoy. Ngem rumbeng laeng nga supapakam tinapudno nga panagayat kang kani Leia. Tadda kang katiragsak na. Adda kang katikasilpo ti biyak na. Naragsakton nga sumina ti anak mi. No may pariknam ti pamatig mo keng kuana. Kasla da naununig nga kay papanan di kita balikasyo, mama. Anya ti kay papanan na? Mabaling ka di nga mamuha? Kasla naunig ti kay papanan di kita nga magbakayo, mama. Mabaling ka di kay ilawlawagyo ti amin. Wen manong nami kid dawen di kita naganak. Kaniya Leia nga paman nga malpasen ti kalay sami. Ito nagasawa kami. Santo ko ano amawasamak iti panang pasakit miken ko ana. Sa daybaga wen nga naragsakto kanon nga sumina ti anak da no may pariknakon ti panagayat ko kini Leia. Nasdawak manong. Kaslan na unag ti kay papanan di kita ngay bagbagayo, mama. Sinaludsod ko.
Ket na matangak manong name no kasano nga nagarubos dagiti luwa ti ina ni Leia. Alfred, anugutin mi ken ka. Saan ko nga kayat nga si ka ti ayaten ken pakiasawaan ti bugbugtong nga anak mi. Ngem gapot adda ken ka ti ragsak it ken biyag na. Iso ang pinalubusan mi. Ken kang runan ti amin. Saan mi kumaakayat nga agsikog isuna. Ngem gapot apatyen mi anakem ni Apo Diyos ti amin. Iso nga si awat kami. Iso akarbingan met ita tagpagpakaasi ken ka Alfred. Di mo to kumasaktan danak mi. Paragsakam ko ma. Supapakam ko mati ayat ngay papay na ka. Pangasing. Bayan nyo mama, papa. Tay karigatak to aramidan. Aramidak to. Ngem uray kinunak tikas jay manong nemi ket di nakayat asawen nga tungpalek. Nga aramidak. Tibagbagak laheng imbagak lahing ti kasjay tapno magupad din ti panagsasarita mi. Agasla maburbur siya anak karigita nga ibagbaga ti bakit. Burbur siya kasla amok ti sungbat na. Ngem jak lakayat nga ibaga ken patyen. Jak lakayat nga ibaga ken patyen apud no day nga sungbat na. Naangay nga rod manong nemi ti kalay sami ken ni Leia. Naangay ti kasarmi ken ni Leia akas kasding adu dagiti makita kadagiti rupa dagiti masmas daaw ken kasla di pay lamamati nga siyak ti groom. Akaduwak ni Leia nga isu ti bride. Ket nagturong kami iti sangwanan ti altar ket nagparintumeng kami. Makitak met iti kinaragsak iti rupa ken aramid ken iti tignay ni Leia manong nemi nakarakragsak. Ano manen iya rasahas na kanyak. Nga iso kanon ti kararagsakan nga babae dito'y lubong. Siyaon ti kararagsakan nga babae dito'y lubong, Alfred. Oray man siya, Leia. Maragsakan akmet. Oray itan. Oray no itan nga matayak. Kat naragsakak nga matay. Ngam sampe nga mabalin nga itan, ti mapatay ko. Tanas ken pay lang ay pasngay ko ti anak tayo ti tiyan ko. Ken, kayat ko pa'y nga marik na tiragsak akas ti supapak. Kayat ko pa'y nga marik na tiragsak akas supapak tinapudno nga panagayat ko ken ka. Psst! Agulimat ka, Leia. Ruganin ni Father, limang kasar ka na ta. Iso nga gulimat ka. Maburbur siya anak at talaga kadagiti mangmangig ko kini Leia akas iti imbaga idi dagiti naganakken ko anak. Ngayon inyaling-aling ko ti amin. Dati amok idi kat awan ti anyaman nga kay papanan na. Kaya di nagasawa kamin kini Leia iti sidong dagiti naganakken ko anak ti nagnaidan mi. Kastaon iti ragsak ti asawak iti uneg ti makamulan. Tay naramid ko at tinungpal digitikid daw da. Ken ti kayat ni Leia aba nagbalbali ko. Nakasingsing petak nga asawa mano. Agadan kami nga rumuar iti binigat nga mapanagtrabaho sa kamto agsaruno nga tumteng iti malem. Ket iti karabyan na mapmapno iti asog ka na ring eng ni ayat iti uneg ti siledmi. Ngeng kam paglain ng luwan. Bayat ting kam panaglin na ilo. Ngem kalpasan ti makabulan. Nagsubliak matlaeng manin. Itikas iti dati. Tinawagak ni Leia. Leia? Honey? Oh, honey. Api na timawag ka pa lang. Ayan mo. Sangsangpit ko dito balay. Nasayatin nakasangpit ka. Sika, adda ka kuman. Ani maladawag nga gawid ita. Ha? Alfred? Maladawag nga gawid ita. Taapay. Diya ka mo no, anyan to nga oras nga gawid ak. My sweetheart. Apay. Kasta una yung panagprotesta ni Leia iti dayta nga panagpakadak manong naimi.
Di nakayat apalubusan ngem saan nga iso tinatungpang iti tagundaway. No di kat siya. Ngay di nga rabii kat iso manen manunemi tinangrugyan ti kasla may saak manen nga baro. Mga kunak, I'm free again! Nagsasarunong nga nabii nga naladawak ang agawid kit adda pa yun nagiti rabii nga jak agawid. Taadda kiti sidong nagiti barkadak. Uno sidong ti sabali nga babae. Kaya no adda nagiti gondaway ni Leia dinakmat sardengan nga bagbagaan ngagpakpakaasig agsang sangit. Wen makapung tutak tumet akunak ket kunak. Sumardegan! Naumakon ken ka. Ulit-ulit na kita kay magbagam. Makauma ka. Makapapungtot ka. Sanak to nga sumardeng, Alfred. Ulit-ulit tagpagpakasigan ka. Irunog yam idin tinaramid. Ngay naramid ti agbalbal. Yung apay nga sinubliam ti marakadam. Apay nga sinubliam na gini sa bali nga babay. Di biyag mo apay-apay. Gapot saan ka makaanay nga mangtid kanyak tiragsak na alaw-lawag. Saan ka nga makaanay? Ngamuray ka na gito'y lakuma, Alfred. Di na ka di maawatan ka na gito'y laing nga karkargaik pa laing na anak ta. Kinintun may pasngay ko ora aramidem tun ti kayat mo. Di mo ka di maawatan. Buisit ka kiti. Sumardag kang konak. Di mo ka di. Di mo ka di laingin mapatgan. Di mo ka di laingin mapatgan. Di maudi ka kidaw ko ken ka. Italaad ta ka magbagam. Dahito yung timaudi akid daw ko ken kasakbay nga matayak. Linolo ko! Matay ka, matay ka? Kawanin ti bibiyang ko? Kat gapot di ka man sumardeng, panahawan kan. Kat siya anak ton kag subsublipay, saan ton? E dinaramid ko nga rod ti saan nga nag-awid iti manong nga bulan manong. Kanawampayan ti komunikasyon mi kini Leia. Dinakpayan makontak. Da nagbaliwa akon ti SIM card. Aging kay ti may sangal daw. Kada da nang ipadamag kanyak nga da ni Leia ti ospital nga ganaken. Kat kasla adda nang idurun kanyak tapno dagos nga turong ti ospital. Kadi di adda akon ti ospital manong nemi impatuldo da kanyak no sa dinno tayan ti anak ko. Kat dito nga nadanon ko ni mama nga mangkarkarga iti maysa nga maladaga. Mama. Alfred. Mama. Isa ka din dito ti anak ko? Ti anak mi kini Leia? Ti apo ko yo? Iso ti anak nga imbatikan ka ni Leia. Ha? Ti apo ko mi nga imbati ka da kami, ti anak mi. Iso ni Angelica. Apakalaglag ipantay ka ni Leia. Anya ti kayo masawan, mama. Di kayo maawatan. Kanapin ang sangit kayo. Ano di kasangit yun? Alfred. Natayan ni Leia. Saan? Natayan ni Leia, Alfred? No. Saan nga po no tinangay ko ka na kayo, mama? Saan nga po no? Imisod po no, Alfred. Nabayag inururay na ka. Ngayon din na ka na uray. Nagpasngay nga awan ka. Kaya tatandakan. Di mo makasarita pa ni Leia. Gaputan nakumatos si Suna. Gapun no dahita mama. Magrablabak kay laeng. Saan gapun no? Nga mapukaw ko ni Leia. Saan gapun no nga mapukaw tayo ni Leia? Saan nga mabalin mama? At nasakit ni Leia, Alfred. Saan ko mga mabalin ngagsikog. Gapot na posible nga iso. Di pa katayat na. Ngayon ka po itinalaos nga panagayat na kang ka. Kaya dinaramid na nagigasang-gasat. Kaya't na amadaan. Kaya't na amadaan ti anak nga ibatikan ka. Apakalaglagay papatukin ko na. Kaya't na ti maadaan. Kaya't na maadaan kami ti apo ko. Nga pakalaglagay pamuntukin ko na. Nga anak mi. Yung sakripisyo na ti kakaiso na kabiyag na kaya't na lang. Kahit na laing ti mangisagot ti sa bali nga biyaga kasukat ti biyag na para ken ka. Para ka na tayo. Leia? Leia! Makawalan na ko, ma. Iba't patay ka, Leia.
Iba't patagkagat makawalan lang kuma. Ang asim. Makawalan na kuma. Napanak idayan ti asawak Manong Nemi. Napanak itayan na ganito'y kung ngayon tuloy tinagpakawan. Kaya't ko mangag kumati pa nagtimag na. Inigamak ti may nga ima na. Nabara kan makuti na. Adda pa lang biyag na. Adda pa lang angis na. Kaya dito'y kon ngayon peks sa dinalaos ka pa nagbabawi. Leia, honey. Amo ka mangagnak, lumaban ka. Saan ka nga matay? Saan na kami nga panawan kay na Angelica nga anak ta? Kasapulan na ka. Ipadpadag ka, Leia. Ipadpadag ka. Ito mga wanan na ka na kita doon nga nagkurkurangak ka. Ano gutak nagkurangak? Sinaktan ka. Isang makawalan na kuma, Leia. Pat-check namang mangignak ni Leia Manong Nemi tanumanen. Kat mariknak ngagkuti na kitiramay na. Titakulap na. Kanagar-arubos na kitiluan na. Agsangsangit ti asawak no padyak mangag na kitibalikas. Den sa ibek na. Ulitek, Leia. Saan ka matay? Lumaban ka, kasapulan na ka. Iso nga di mi kahit na mapukaw na ka, pakawalan na ka lagi. Ano nga nagmasula ka, nagkurangan ka. Ang balbaliw ako ni Karing. Inulit-ulit kong imbaga, Manong Nemi nga di mi kayat nga pumanaw iso na. Yaman yan nga nagsahem. Tanatayan ni Leia. Leia, honey. Abi, binalawan na kami. Ba't patay ka? Bakit makawalan lang kuma? Leia. Awanan ni Leia Manong Nemi ni ikari anay sakripisyo ti kakaiso ng abiyag na tapno. Makaibatit sa balik ang biyag. Ang mga ipaniknek no kasano ti kinapudno ti panagayat na kada kami ng ruh na kaniya. Iso ni Angelica, ti ubing nga Leia. Iti agdama Manong Nemi. Dakelen ni Leia. Ni ubing nga Leia ko nakuma. Nga ni Angelica. Uwaid Manong Nemi. Dakelen nga iso timang mangted kada kami tiragsak. Namin pinsanan nga nagbalbaliwak. Nga oray no balo akon. Ngem jakon kayat pa'y ti agayat. Tamay may san ti babae ti biyag ko. Nilaingan Angelica nga anak ko. Ano kasano ti panagayat ko kanay di Leia, kas tamat ti panagayat ko, akas ama ti anak ko, ana Angelica. Manong Nemi, ingkarik nga dya ko nagayat. Tay bukbukon nga may pinsan ti amin, apa nagayat ko iti anak ko. Mapakalaglagi pa kanay di Leia. Ti agdama Manong Nemi, kat nakabakasyon kami dito Ilocos Norte. Da kami nga agama, Manong. Ket siyempre, impeksamin matiiliw, titong galmay sa kada kami, di kaya di partidok dito Ilocos. Kaya rin managnek ko ka na kawana, nga talaga, nagbalbaliw ako. Uri nga tanog, parintumeng, nga itaya, amismo, ti babae, ti bagina. Saan kun kayat? Tekonadan nga pagpatinggaan ti amin. Dahil nga rod Manong Nemi ti pagkabuklan, ti paset, ti lagip ko tinapalabas adyak tupulos malipatan. Aga man naglaunay ti anos mo nga nangibasa kat sabi ko mat at damit na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag kadagripadag nga nagipaglagip tinapalabas. Tuhoy nga rod agyaman nga paghayam mo, Alfred, iti Ilocos Norte. Thank you king Alfred. Iti panangawis mo kanya kahit siyempre ingkain salaysay kanya mismo ti pagkasalitaan ti biyak mo kinayat at dati nga may saka nga super playboy ngam nagbalbaliw ka tekonada nga pagpatinggan ti amin tekonada nga dari kiti may sakripisyo tapno da laeng sumukat nga biyag dito'y lubong.
Thank you mat kadagiti aming nagdengeg ken nagbuya. Salamat po kada kay aming sangapada. Padaanan nyo ti sabalin tumanin nga parang ken sabalin tumanin nga pakasalitaan tingkam ibasa dagiti napipintas nga pakasalitaan kasla napilpili nga pakasalitaan pamagayam. At tuy maten ti bagayam yun ni Manong yun Nemi Ruiz. Mangibadbatin tinembag nga oras kada kay aming sangapada. Babay na po.